Ул һәркемнеке үзенчә бер төрле була. Була ҙур, ул була бәләкәй. Иң беренсе уның формаһы оҡшай миңә. Минеке? Ошондайлары. Был сер булып ҡалһын. Төрле була. Кемнеке саҡмы ҙурыраҡ булыуы ихтимал. Кемнеке саҡмы бәләкәсерәк булыуы ихтимал. Бәләкәсерәктер, ошондайлары белмәйем. Ул миндә юҡ. Миндә бар. Өйҙә, мөйөштә. Яңғыҙым ҡалғанда уның менән уйнайым. Уның менән бөтәһе лә ҡуллана белмәй, тик уның менән ҡуллана белгән егеттәр миңә оҡшай. Уйнаһам рәхәт булып китә үҙемә. Минең уйнағым килмәй. Ул миңә кәрәкмәй, мин егеттәрҙең ҡулланғанын ҡарайым тыңлайым. Нисек кенә тырышмаһам да мин аны өйрәнә алманым инде. Сөнки уны маңа кәрәкшеме ни? 18 яшемә бүләк иттеләр. Әйтәйек, Ришат Сөләймәнов уны бөтөнләй йәлләп тормай, саҡмай йәлләмәйенсә адалата бахырҙы. Ул минең иң яҡын дуҫым. Бына Тимур Ямалов уны берәр алдына ҡулына алмай торһа, ул көйһөҙләнеп китә. Һағына наверное. Теге бәләкәй саҡта нитеп ултырғанда инде. Ҡыңғырҙатып ултырҙым да. Уны менән һәр кем үҙенсә ҡуллана. Шан тартҡыстап нитеп ҡараным да. Ну, аңламайым. Ҡуллана белмәйем уны, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. И һалып ҡуйҙым инде. Шан баштап үҙем тотҡаным юҡ. Шул нәмә минең өсөн бик файҙалы ул. Сөнки үҙем Челентано булмағас, шул бер нәмә менән ҡыҙҙарҙы үҙемә ҡаратам. Ул була төрлө, ул була ағастан, уның була тимерҙәре. Һарыһы була. Әйтәйек, Тимур Ямаловтыҡ ул ҡара. Йәшеле, ҡыҙылын күргәнем бар. Рабит Хәмидуллиндыҡ ул әҙерәк һарғылтыраҡ шикелле ул. Саныйып тора, ләкин Килеп сыҡмай. Икенсенән тауышы оҡшай. Тип саға. Өйрәтмәй ул миңә. Һиндә лә юҡ. Тимурҙың бар, Альбинаның бар, Минзәрәнең бар. Ә миндә юҡ. Йәлләп ҡуям. Юҡ, яраш. Последний һорауға яғынан